Díodit nó díhuit a chara. Déanaimis é seo. Lámh nó lámh, mó lámh. Cnó nó cró, cró coill. Is cró coill é seo. Cró péine. Is cró péine é seo. Tá cró mó lámh. Tá cró coill agus cró péine mó lámh. Cnónna mó lámh. Móide mé is an an orm. Tá gruaig dhonn orm. Gruaig dhonn. Tá gruaig dhonn orm. Well, tá roinnt mó chuid gruaige donn. Go deimhin, tá leor mó chuid gruaige. Bán. Cuid, mó chuid. Clár ban. Clár ban beag. Tarraingím an gclár ban. Tarraingím le pan. Pan macóra. Macóra nó macóra. Círcú. Is cruach é círcú. Cuid de círcú. Céarnóg. Is cruach é céarnóg. Cuid de céarnóg. Tríantón nó tríantán is cruach é tríantán. Cuid de chríantán. Of. Of cruachach. Is cruach é of cruachach. Tá cruach cruachach an of. Cuid cruachach. Is cruachanna iad círcúil céarnóga tríontóin agus chrúchanna. Sin go leor don lá inniu slán go fóil.